Hemen cevap mısın? Ya ama ağır çekiyor. O sıra kırılmış ama. Ya bu Ervan bunu al sen çek, ben o kalını kırayım. Bana ver, çek. Kardeş. Çevik ki. Sedef şimdi sen deprem yaparsın. Ama bunların üstünden buraya iki avuç üstüne koysana ya. Öyle yere at bir dakika. Ahmet. Ya pantol ye. Hadi abi. Al ya da bitti. Daha bitti.